Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Tanto dan progranm nou pou vwar eleksyon ki pou fer mwan prosen e klima politik dan pei an se moman. Avek mwan dan progranm tanto, nou annan Msye Georges Bibi e Msye Dennis Payet ki pou donn en pe zot pwennvi e osi analiz sitiasyon ki pei pe pas ladan an se moman. Bonswar e byenveni dan nou progranm. Bonswar. Pour konmanse, konman de sitwayen endepandan, ki mannyer zot pe obzerve e analiz sitiasyon depi ki in anonse ki eleksyon pou fer an Oktob sa lannen? Bon, mwan personnelman, depi ler sa lanons in konmanse, mon'n war olye annan, mon'n war bokou tansyon. E sa i en konsern, parski letan i annan tansyon, i kapab deklans dan nenport ki kalite sitiasyon a lavenir, de pli zan pli ke ler i ariv obor eleksyon. E sa ki mon'n obzerve, se ki i napa tolerans, i napa respe pour valer lezot dimoun, pour lopinyon lezot dimoun. E sa pour mwan i en konsern. Parski i normal pour nou, nou tou nou pa menm kouler, mwan e avek Msye Payet la, nou pa menm kouler, nou pa menm grander, nou pa koz parey. Me alor nou pa kapab annan menm lopinyon. E i enportan alor ki nou annan sa konpreansyon pour nou kapab respe lopinyon lezot e pour nou kapab, napa lalwa ki fer ou kontan mwan, me i annan lalwa ki fer ou respe mwan. Akoz sa ki mon pe trouve dan sa klima la ozordi, se bokou bann siporter, e zot pe les zot lemosyon, si ou le, pran plas zot rezonnman. I vedir tou keksoz pe ganny fer, pe ganny fer dan en fason brital. E si nou pe koz sanzman, nou bezwen koz sanzman dan en fason mindset. Ki mannyer nou sanz anler. Nou pa kapab annan de tim foutbol, ler half time, i krwar nou, aso la nou pe ranplas, si nou pe sorti dan en pozisyon, nou pe al dan en lot pozisyon. Nou krwar pour dir keksoz i bezwen ganny fer dan en lot fason, dan en lot lapros, pour ki keksoz i kapab, e nou pep i bezwen ganny edike dan en fason pour zot konpran, pour zot annan limilite, pour zot kapab konpran pour dir sa dimoun ki la i en Seselwa. Ou pa kapab get li, ouswa get li konman en parti US, konman en parti LDS, konman en parti Lalyans, konman en parti One Seychelles. I en Seselwa, e ou bezwen tret li as such, parski li osi i annan en rol pour zwe dan sa kominote, dan sa sosyete ki nou viv. Msye Payet. Anfen, mon dakor avek Msye Bibi in dir, se mon ti a kontan azoute ki mon analiz, mon vwar en nouvo dinamizm politik dan pei. Kot i annan political maturity. I annan son lavantaz, son dezavantaz, i annan son dezavantaz ki mon ti a kontan war plis tolerans, respe anver tou bann dimoun ki pe debout pour kandidatir, swa prezidansyel, swa elektoral o nivo distrik. Apre, respe anver bann siporter. An dizan sa, mon'n obzerve pour dir dan bann kanpanny ki pe fer, bann door to doors, mon'n vwar souvan ki siporter toulede oubyen trwa parti ki pe opoz kanmarad, bann siporter pe may kanmarad dan likou. Zot pa pe fer social distancing, i mal. Selman i montre sa lamitye ki i annan, a mon avi, en pe plis tolerans dan sa political moment ki nou ladan, konpare avek bann letan politik dan lepase. Mwan, personnelman, mon war plis tolerans akoz lontan ti annan plis politik saboule. Dimoun anvoy ros, lager kanmarad ki mon pa ankor war sa kantite. I annan enn de bann ka izole. I montre ou plis matirite dan sistenm politik dan pei. E anmenmtan, mon obzervasyon i montre ou pour dir, parey Msye Bibi ki en fanatik foutboler, i pou dakor avek mwan ki nou pe antre konmsi konpare en tim foutbol. Ou annan en tim ki lo defensive, ou annan en tim ki gear up for the attack. I annan en tim ki anvi defann, i annan en tim ki anvi gannyen, apre i annan en tim ki pe esey zwe in between. E mon panse ki ou annan parti o pouvwar, ki'n toultan i la, ou annan parti LDS lopozisyon, apre ou annan parti One Seychelles ki'n come in. Mon krwar tou le trwa parti i pe ofer serten keksoz lo en plato ki pou satisfer tou bann voter. Dan en sans ki si ou regard, par egzanp, parti One Seychelles, li petet i pe ofer sa bann kandida en swa ki si en dimoun i pa anvi vot pour US, i pa anvi vot pour LDS, i caught in between the two, petet i al ver United Seychelles. Sa i montre nou en matirite politik ki en, nou apel sa en melting pot of politics ki pe arive dan pei pour lenstan. Selman nou devret apros tousala avek bokou limilite, tolerans, divers lopinyon. E mon osi war dan bann, partou bann landrwa travay kot dimoun ki annan lopinyon politik opoze, olye agresiv zot kanmarad, zot pe joke about it. So this is good. Mon krwar i devret kontinyen sa ki byen. Pour plis ki 20 an ki nou'n vwar ki eleksyon Lasanble Nasyonal e eleksyon prezidansyel in fer apar, e la sa lannen, toulede pe fer ansanm. Petet ki zot pwennvi lo la? Eleksyon Lasanble ek eleksyon prezidansyel, o komansman miltiparti, ti fer toulede ansanm. E sa, si mon pa tronpe, ti ganny sanze dan trwazyenm eleksyon Lasanble, ki mon krwar ti fer an 2000, 2002. E sa ti fer parski ti annan, si ou le, ti annan en sitiasyon kot nou ti pe teste lafors, parti o pouvwar ti pe teste son lafors pour gete ki son pozisyon, pour li kapab analiz sitiasyon e pour li gete, pour li kapab apre gete, fer son bann kanpanny. Me pour nou retournen, pour nou retourn dan sa sitiasyon parey komansman, mon krwar pour dir, lo kote ekonomik, i fer bokou plis sans, parski la, spesyalman la dan sa letan pandemik COVID, nou pei li menm pe pas atraver en sitiasyon ekonomik difisil, e eleksyon i kout bokou. I kout bokou, e nou konnen pour dir pandan letan eleksyon osi, napa bokou prodiktivite, dimoun i pe, sakenn pe fer son bout. E mon krwar petet i pou dan lentere pei, lo kote lekonomi, pour ki nou fer toulede eleksyon ansanm. Parski nou bezwen pran kont ki si sa eleksyon i al dan en dezyenm tour, i pou kout ankor larzan pour nou depanse. Alor, mon krwar dan sa pozisyon ki nou ete la pour sa lannen, mon krwar toulede eleksyon i petet en solisyon pli rezonnab pour nou fer toulede ansanm. Bon, mwan, mon panse ki si ou regard li avek en open mind, e si ou pe pran lentere Seselwa, popilasyon a ker, mwan, mon ti ava pli an faver ki pa en prezidan ki anons kan dat en eleksyon. Mon ti a war li en fason pli demokratik, se ki dat eleksyon i ganny anonse by the Commission of Elections well in advance. Par egzanp, ou dir eleksyon, se pa Lasanble avek prezidansyel, pou fer dan 5 an tel dat. Dan sa ka ki personn pa pou kapab, nearer to election, akiz kanmarad, dir se pa ou ti anons dat dan ou faver, oubyen ou ti anons dat dan mon faver. Mwan, mon ti a pli an faver ki dat i ganny anonse, si eleksyon i dan 5 an, dir davans, napa nanryen pou kasyet ladan. Tou bann electorate zot ava prepar zot pour sa dat dan 5 an pour eleksyon. I annan en pwen ki petet i devret ganny konsidere, parski si ou get sitiasyon Lanmerik, son dat in ganny mete, e tou le 5, 4 an i parey. E nou konnen pour dir ou pa kapab sanz son dat, menm ki i annan ki le pouse, menm nou konnen pour dir ozordi, Lanmerik bann la pe esey demande pour zot sa. Me mon krwar sa pwen ki sorti, mon krwar i en pwen valid, me le pwen ki nou pe fer resorti, se eski sa de eleksyon i devret fer ansanm, mon krwar, mwan personnelman, mon krwar pour rezon ekonomik, mon krwar i devret fer ansanm, akoz i fer bokou plis sans an term lozistik ki ou bezwen prepare, an term mendev ki ou bezwen fer, parski sinon, si ou pou fer de, ou bezwen reprepare, ou bezwen al refer papye balot, kot ou bezwen pey avyon, parski si papye ballot paper pa pe fer Sesel, ou pou bezwen al, parey la nou konnen pe fer UAE, si mon pa tronpe, ou pou bezwen fer de monte, al ankor laba. So ler ou ale, ou fer en sel monte, ou fer tou ballot paper, ou desann, i fer en sel depans. Wi, ou fer toulede ansanm, selman ou anonse ki pou dat davans dan 5 an. Ou fer toulede ansanm, ou anons davans, ou pa anons la pour la, konmsi ou donn short notice. Konmsi, mon kont, mon dir fransman, mon kont ki en prezidan ki desid dat eleksyon. Mon pa war li fer. Les Electoral Commissioner anonse 5 an davans. Fer toulede ansanm, e lo pwen ekonomik, parey mon koleg in dir, mon dakor, i fer plis sans ekonomik dan sa sans. Mon tann Msye Bibi in nonm ballot paper ki bezwen al enprimen aletranze. Petet zot lopinyon lo la. Akoz ki ballot paper bezwen al enprimen aletranze e non pa Sesel, nou annan bann print house Sesel ki kapab print bann papye vote, non? Rezon akoz i fer aletranze, se ki konfyans ki bann politisyen i annan dan bann print house. Petet i pou krwar pour dir pou annan bias, pou annan trik, pou annan kwa. OK, mwan menm ki en pti pe leksperyans dan marketing avan, mon konnen mannyer sistenm i marse. Petet mon krwar dan sa sitiasyon COVID-19 ki nou ladan, sitiasyon difisil, petet tou bann parti politik ti a zwenn ansanm, ti a swazir en local printer. Enn, par egzanp, lenprimri Saint Fidèle, mon krwar i endepandan. E anmenn tou bann observers parey, kot lenprimri Saint Fidèle, oubyen ka kot Printec, ki ka kot Modern Printing, or you name it. Zot tou fer menm verifikasyon, e letan ballot papers in fini print, sa bann plates, bann templates, bann software, tousala i ganny given or destroyed in front of tou sa bann dimoun parti. E mon krwar ti a, parey Msye Bibi in fer sorti taler, mon dakor ki lo kestyon lekonomik, nou dan sitiasyon problenm ekonomik, alor nou ti a fer en ta savings, olye pey tiket avyon, lotel, dimoun retournen lo karantenn, which i add up to the cost, tousala. So mon krwar petet dan next election, zot ti kapab konsidere. Sa i nou Sesel, i nou pei, nou devret donn nou en sans tou. Mon krwar Seselwa, letan i met latet ansanm, nou fer keksoz byen. Bon, anyway, mon ganny sans al, letan ti print Singapore, mon ale kot i fer sa printing bann ballot papers. E i vre, parski ler ou ale, son sekirite i vreman sere, i vreman tight. E ler i fini fer sa bann printing, bann ki'n fer an ekse, i bezwen met devan ou, konte, brile, tally, e brile. E son template, i bezwen tire, montre pour dir sa template i ganny destroy devan nou tou ki ti la. E be an menm tan, mon bezwen siport mon koleg, parski Sesel lo kestyon teknolozi, nou'n avanse. E sirtou lo lenprimri, nou'n avanse. E mon krwar i annan zis en kestyon ki mon pou refer, sa se konfyans. Sesel i en pti pei, e i annan sa mank konfyans ankor, parey i dir, kapab war li kekfwa tel print house i annan en tandans lo en kote politik, ouswa tel print house i annan en tandans. Me mon krwar si nou tou bann parti, tou parti prenan, zot zwenn ansanm, zot koze, mon krwar nou ti devret, sirtou dan sa letan ekonomik, kot nou annan en pe sitiasyon difisil pour nou pey avyon, premyerman, ou bezwen pey avyon, son risk pour vwayaze, pour al Dubai, antan ki pandemi, protokol, i en lot risk. E premye, dezyenmman, se ou pe pey en kantite larzan pour al fer sa, ki sa larzan ti a reste dan pei, parski ou pou pey UAE, mon pa konnen prezan si nou pe ganny kado, I don't know, me selman mon pe esey dir, ou pou pran deviz pour pey sa bann dimoun, sa bann printer ki ti kapab, nou annan en sitiasyon deviz ki nou ti kapab fer sa reste isi. E parey mon'n dir, nou bann print house, zot ase eksperyanse, eksperimante, nou annan bokou improvement dan nou teknolozi ki mon krwar, nou annan, e kalite nou bann printing i bon. E se zis en kestyon met konfyans, met sekirite e fer sir, parey mon koleg in dir, tou sa bann keksoz ki ler in fer, nou tire, nou pran ek sa bann dimoun anba sekirite, ki mannyer dimoun pa kapab reprint. Si fodre i donn ou son hard drive pour le moman, ziska ler eleksyon i fini, ou pran son hard drive, ou al avek, me ou fer sir ki i annan sa sekirite total ki donn konfyans tou dimoun. Si mon pa tronpe, dan lepase, mon krwar in deza en fwa ballot paper ti ganny print pa tro lontan isi Sesel, non? Wi. Si mon pa tronpe. Wi, mon rapel ti fer Printec. Printec, wi. Ti fer, mon rapel bann letan. So sa ki byen, nou repete, sa ki mal, nou aret fer. Wi, wi. Depi 1993, depi ler miltiparti ti ganny reentrodwir Sesel ziska la 2020, kwa ki zot pou dir pli gran sanzman dan landscape politik ki'n arive? Ben, landscape politik, anfen, lontan, dizon, nou sorti dan parti inik, ou ti vot swa wi, swa non. Apre, ti annan lopresyon politik, lopresyon lopinyon. Letan nou retourn miltiparti Sesel, i annan sa liberte lekspresyon ki annan Sesel, ki dimoun i pe eksprim zot lekor dan en fason pli lib. Selman pour sa fleri, nou bezwen kontinyen exercise en pe plis tolerans ek limilite. Par egzanp, en lider en parti politik, dizon en prezidan. Petet ou kapab pa kontan sa prezidan. Me selman, he happens to be the leader, the president of the country, i merit serten nivo respe. i paret osi lider en parti lopozisyon, ou petet ou pa kontan sa dimoun, be i bezwen merit son respe konman en imen e konman sa lofis ki pe tenir. E tou bann kandida politik parey. Sa ki petet mon ti a kontan dimoun i fer sa diferans ant, parey nou dir an Angle, you cannot allow your heart to overrule your decision. Ou bezwen egzers sa en pe plis. E dan sa sitiasyon ki nou ladan, mon krwar Sesel nou en pei ki priyan. Mon ti a kontan ki tou bann dimoun, irrespective ki ou denominasyon, larelizyon ki ou ladan, dimoun i devret priye bokou dan sa letan ki nou ladan pour demann nou Bondye pour enspir nou desizyon e pour permet nou tou annan tolerans limite anver kanmarad. Alor, letan ou'n donn ou avek Bondye, ou'n commit ou lekor avek Bondye pour annan sa tolerans, you fear God, ou pa pou kapab permet ou lekor pour ou ale, mon pe fek pe priy Bondye, Bondye, donn mwan tolerans e limilite, donn mwan gidans atraver ou Lespri Sen, apre ou tournen, mon atak mon koleg obor mwan, mon maltret li, mon zour li. Alor, avek bokou lapriyer, mon krwar this is the way forward pour sa next election and the future. Mon kontan sa dernyen bout ki ou'n mete, e mon krwar i neseser parski spirityelman, mon krwar nou pe deteryore. Petet in ler pour nou repran sa souf, pour nou realize, pour dir nou bezwen met sa boug ki'n kree nou toulezour premye, parski letan ou leve bomaten, li ki lev ou. Bon, ler nou get 27 an pase, 27 an pase, si ou demann mwan, 93, Sesel pa ti ankor pare pour sa transformasyon. Sa mon leksperyans pour mwan. E nou ti war kanmenm, ti nou ti'n koz miltiparti, ti napa tolerans. Personn pa ti ankor pare pour annan miltiparti. E nou ti ankor annan sa sipresyon, nou menm ki dir miltiparti, lekspresyon konman en sitwayen, ou pa ti kapab dir ki ou santi, ki ou lopinyon, akoz nou konnen ou ti pou ganny viktimize, ou ti pou ganny sa, ti annan sa letan. E sa in ale gradyelman. E eski ler nou'n ariv sa zistans ozordi, me i ankor annan, parey mon dir, lapratik. Parski mwan, pour mwan, mon ti a pli kontan, mon bezwen dir sa kler, mon ti a pli kontan war kot, parey mon'n koze pli boner, ler nou pe dir sanzman, nou bezwen dir ki kalite sanzman. Parski mon pa le nou pratik, nou war apre 27 an, menm repetisyon, parti ki swazir, nou le ki tou dimoun i ganny gete konman en Seselwa. E dimoun i ganny, sa ki i gannyen, i pa erite, me i merite. Pa akoz mon apartyen ek en lekip, mon merite, si mon pe travay ozordi, ou war mwan mon pe byen fer, mon kalifye pour sa louvraz, ou kit mwan dan mon louvraz, pa akoz mon pa apartyen a nenport kwa. So, nou bezwen annan ankor sa lespas pour nou evolye dan nou fason fer keksoz, pour nou evolye dan liberte, parski nou pa ankor gannyen total liberte, parski toutfwa ki nou pa sanz lafason ki nou pratik keksoz, nou pa sanz sa mindset. Akoz mon dakor ek li taler, letan i dir sa, me selman i demann nou ankor bokou ledikasyon pour nou kapab konpran, pour dir, nou pa get en dimoun zis lo parti. Nou get en dimoun konman, parey mon dir ou, konman en sitwayen, konman en Seselwa, konman en frer, parey in dir, nou get li. E ankor i antre sa pwen, pa les ou lemosyon. Akoz lemosyon i kapab fer kantite keksoz. Ou'n servi en term taler, se anler, pa les ou leker, me ou lespri ki zize. So, lemosyon se la, santiman, se feeling, se fer ou mindset sanze pour ou kapab konpran, pour dir, listen, sa boug i reste obor mwan, sa se mon frer, sa se en Seselwa, i bezwen travay. I pa neseserman ki i siporte, parski i bezwen annan divers lopinyon. E normalman, ler nou dir konfli, konfli pa bezwen lager. Konfli se nou asize lo en latab, parey nou pe fer la, li annan en lopinyon, mwan mon annan en lopinyon, ou annan en lopinyon, e nou argimante pour finalman nou sorti ek pli meyer solisyon. Se sa konfli dan en sitiasyon. Pa neseserman ou pe pran en fizi pour al lager ek en dimoun. Permet mwan elabor en pti pe lo sa ki'n dir taler. Pas 27 an. Mon dakor avek li, 100%, ki dir nou pa ti ankor pare. Selman, nou bezwen konpran akoz nou pa ti ankor pare, akoz si ou'n ganny en indoctrination, nou dir an Angle, dan en sistenm politik ki ou'n ganny progranmen pour pans serten fason, get drwat devan ou, pa get kote gos, kote drwat. Prezan letan ou annan sa laport ki'n ouver devan ou, sa laport, parey en dimoun ki dan prizon tou son lavi, ou'n larg li, i sot deor, petet i pa konnen kote i pou ale, milye kot i reste. Alor, ou bezwen change sa mindset, konmsi stop thinking inside the globe, parey nou dir an Angle, konmsi explore ou lanvironnman, explore otour ou ki permet ou fer en more informed opinion the way forward. Wi, akoz, zis pour azoute, parski ler ou, zis parey ou pran en dimoun, mon get sa garson la ki pe aprann, me si zis ou pran li, ou met li la, ou pa donn li en dimoun pour gid li. Konmsi ou pran li, ou zet li dan delo, dan kannal, ou dir li naze ariv ater. E definitivman, i pa pou kapab ariv ater parski i pa konn naze. So, mon krwar se zisteman, ler ou fer keksoz, ou bezwen konmans edike. Edik sa pep. I fer mwan refer ankor, ler mon ti al Zimbabwe, ler Mugabe ti pran later, tou later blan ti donn bann sitwayen nwanr. Me sa bann sitwayen nwanr napa larzan, zot napa resours, zot pa konnen mannyer pour fer lagrikiltir, zot pa konn komers, ki mannyer zot pou travay? Swisid, ti swisid. Me zisteman. So, se pour se rezon ki mon krwar sa eleman ledikasyon, pour sanz sa mindset, ou bezwen edike. Ou bezwen edik sa pep pour li konmans think for him or herself. Akoz avan sa, nou ti bezwen, nou, tou keksoz, nou ti ganny led. Nou pa ti pran inisyativ. La, in ariv ler pour nou pran inisyativ lo nou menm, pour nou fer keksoz avanse. Dakor. E zisteman, letan zot pe koz lo la, mon ti pe, en lot, mon kestyon, mon ti pe al demann zot, se tandans vote Seselwa. E nou vwar ki dimoun Sesel i tant pour vot partizan e non pa sa kandida li menm, li ki pe reprezante, ki son polisi ki pe anmennen, ki son bann prensip, e zot, akoz i siport sa parti, e mwan osi, i dan sa parti, e mwan, mon siport sa parti, mon'n toultan siport sa parti, e nenport dimoun ki i mete konman kandida, mon pou bezwen vot pour sa kandida, akoz sa i sa parti ki mon siporte. Ankor, nou tourn back lo menm keksoz. Se i vin en kestyon ledikasyon. Parski isi Sesel, nou napa en kiltir kandida endepandan. Nou toultan, toultan, Seselwa in vot lo parti, platform parti. Ou kapab annan en pli bon kandida ki debout dan en distrik, ki ou konnen kapab fer en bon travay dan Lasanble, parski Lasanble Nasyonal i en platform kot bann dimoun, i pa parey en laplenn foutbol kot ou annan spektater, tou dimoun i bezwen ater. Ou pe al travay, parski ou louvraz se fer lalwa, pa koz lo ki ti pase. Me malerezman, sa i mon dir, la kot sa eleman ledikasyon ankor pour politik, i devret vin an zwe. Kot ou vot pour en dimoun akoz ou krwar i kapab pli byen reprezant mon distrik, i kapab pli byen reponn mon lavwa, akoz sa ki i pou dir, mon war mwan ladan. Akoz i annan bokou, akoz ou pa kapab al koz sa ki ou war politik ladan, ouswa ou war mon parti ladan. Ou konman en kandida Lasanble, ler ou koze, ou reprezant mon distrik, mon bezwen war mwan konman sa sitwayen ouswa sa rezidan sa distrik ki mon pe benefisye dan sa ki ou pe dir. Mon dakor avek ou sa ki ou'n dir, akoz in toultan koumsa dan lepase, e parey mon koleg in dir, i pou pran letan pour sanze. Selman, mon matirite in fer mwan analize, vwar pour dir, politik i pa pour tou dimoun sa. Politik i en vokasyon. Par egzanp, ou pa kapab pran en dimoun nenport ki landrwa, ou pran li, ou dir, be vin mon kandida pour mon parti. Si sa dimoun li, i napa en pasyon pour politik, i napa sa background, swa ledikasyonnel, leksperyans dan politik pour li kapab stand up for a district, pour li reprezant sa entire electorate dan sa distrik. I en vokasyon, i parey en dimoun ki pe antre, i pe vin en teacher, oubyen i pe vin en nurse, oubyen en polisye, oubyen en homme de loi. So, politik osi i en vokasyon. Ou pa kapab, nou failure in arive akoz nou pran nenport ki dimoun. Mon annan respe pour tou bann kandida, byensir, donk pa pran mwan mal, okontrer. Se ki ou bezwen swazir kandida ki vreman annan sa konpetans imen, ki annan sa pasyon pour politik, ki letan i al dan Lasanble, letan ou pe fer, ou pe pas en lezislasyon, i pa zis lev son lanmen anler, vot wi oubyen vot non, akoz mon parti in dir mwan vot wi, vot non. I bezwen vot ek son konsyans e i gard an tet ki pour dir i la dan sa sez dan Lasanble, i pe reprezant son constituency, dan son distrik, dimoun ki met li la, i pe reprezant sa. So, mon panse, parey Msye Bibi in dir, pour dir wi, i demann bokou ledikasyon, matirite politik, e i pou pran letan. I pou pran ankor letan. Selman mon krwar nou pe bouz ver bokou, ver bon direksyon. Zis pour azout en pti bout, mon krwar sa ki'n dir i fer enportan ler nou, i fer resorti kot sirtou bann kandida. Premyerman, nou bezwen get Lasanble konman en lenstitisyon nob e i annan en valer. Tre byen. E i enportan ki ler ou reprezant, ou konman en kandida, ler en gard i salye ou, i pa pe salye ou konman, parski mwan konman Georges Bibi, salye sa lenstitisyon ki mon reprezante, e mon krwar, wi, nenport ki endividi, nenport ki sitwayen, i ganny drwa pour li debout konman en kandida. Me mon kosyonnen, be nou bezwen annan sa ki nou apel sa, mwan mon dir li, integrity check, pour ou gete, be sa dimoun ou pe reprezant en lenstitisyon kot ou fer lalwa. Nou bezwen gete, who is that person? Nou pa pe deny ou ou drwa, me nou bezwen gete lekel sa dimoun ki pe al reprezant sa kandida. Ou bezwen gete en pe son background, son karakter, son, parey in koze, son abilite. Parski laba, ou pe al fer lalwa, lalwa ki enpakte mon sosyete, mon distrik, mon lavi, i enpakte lavenir bann zenn, i enpakte lavenir, i enpakte bann vye dimoun, i enpakte bann middle age, e i enpakte sa nasyon, fabrik sa sosyete an zeneral. E ler ou pe al laba, ou konman sa kandida, ou bezwen annan en bagaz kot ou pou kapab delivre, pour fer sir ki ler mon'n pas en lalwa, demen ou pa asize, ou dir, zot, mon ti donn lanmen pas sa lalwa, e vwala ki'n arive. Mon krwar, e mwan mon senser, ozordi, mon donn ou en legzanp dan foutbol. Pour ou vin en manm FIFA lo council, ou bezwen pas sa ki nou apel sa en integrity check. I demann ou en kantite kestyon. Ou karakter, en kantite keksoz, akoz demen nou pa le war pour dir, konnen ou war nenport ki ki vini, apre, parey mon dir, Lasanble, ou pa sipoze annan spektater. Ou sipoze annan akter, tou dimoun i partisipe, akoz finalman, sa ki nou pe fer, se pour lavenir sa pep, e i pou annan en lenpak lo Vre travay lekip, wi, nou dir. I pou annan. E zisteman, Msye Bibi, ou'n deza en manm Lasanble pour en bon pe letan, petet en pti pe ou leksperyans. Wi, parski mwan premyerman, letan mon ti antre, mon pa kapab dir mon servi mon loportinite pour mwan aprann sa letan ki mon ti dan Lasanble, anmenmtan devlop mon potansyel pour mwan kapab ozordi, si mon la, mon pe koz sa leksperyans. Me anmenmtan, si ou napa sa karakter, sa bagaz pour kapab asimile, pour kapab anmase, e si ou napa osi, si ou le, mon pa pe dir en pti pe lentelizans pour kapab konpran ki pe pase. OK, ledikasyon, mon pa pou dir ledikasyon, parski ledikasyon se montre ou manners, mannyer pour manz ek kwiyer, kouto, e sa, me ou bezwen en pti pe lentelizans pour ou kapab anmas en pti pe. E mwan, pour mwan, mon kapab dir, Lasanble in fer mwan evolye bokou dan politik. E i annan bokou keksoz ki, ler mon asize ozordi, ki mon fyer. Menm ki sa letan, pour mwan, mon ti annan bokou hurdle pour sote, parski ou ti dan en sitiasyon, parey nou'n dir, bann dimoun, si ou ki'n anmennen, kantmenm i bon, nou pou dir i pa bon, akoz pa nou ki'n anmennen, ou ki'n anmennen. E mon ti anmenn, par egzanp, ler mon ti anmenn zafer desantraliz fire brigade, pa ti pase. Me ozordi, sa ki mon kontan, se sa menm linisyativ ki mon ti pran, ozordi mon war li in arive, e mon kontan parski sa ti mon linisyativ. Mon ti'n dir pour dir nou pa oule ki civil servant i partisip konman en manm, en kandida manm Lasanble, anmenmtan i pe travay. Ozordi, nou war ki sa i pe pase. So, i annan bokou bann, i annan bann bokou linisyativ ki mwan mon'n anmennen, zanmen in pas enn. Me selman mon war li ozordi, i pe ganny fer. E sa i anmenn mwan bokou lazwa. E dan mon leksperyans, parey mon dir, Lasanble in evolye, i annan bokou keksoz ki'n ganny fer, in evolye. E anmenmtan nou krwar bann lalwa ki ti ganny fer yer, petet i nepli relevan ozordi, e bezwen ganny revize. Akoz en lalwa i sipoze en living document. Parey Konstitisyon, i pa sipoze en dokiman ki ou met lo shelf. I en living document ki bezwen ganny aziste, revwar avek letan. Adapte. E adapte avek letan. E ou pa zis fer, akoz nou, nou annan nou spesifisite konman Sesel. Nou grander, nou kalite dimoun, nou mantalite Seselwa. E nou Konstitisyon i bezwen ganny aziste pour zwenn ek sa letan, me anmenmtan pour get nou spesifisite, nou pei konman Sesel. Mon krwar sa bann keksoz ki mon'n aprann, mon ti menm lo, mon bezwen dir sa, mon ti menm lo Komite Konstitisyonnel, kan mon pa ankor ganny rekonnet pour dir mon ki dwayen. E zisteman, konman nou lo sa size Lasanble, ki zot lopinyon lo lefe ki nou vwar bokou bann kandida i bann zenn? I byen ki ou pe donn zenn sa loportinite, selman anmenmtan, i annan en pti danze ladan, akoz lack of maturity, don't get me wrong again, lack of maturity and experience, i kapab, parey mon koleg in dir, i kapab lead avek en dimoun pour li toultan vot en fason partizan. Konmsi i pa pe think for himself, i pa pe think pour son dimoun dan son distrik, i pa pe think akoz mon'n ganny dir pour mwan dir sa. Sa danze. Selman anmenmtan, bann politisyen ki la depi lontan, parey Msye Bibi in dir, se bann dwayen, i annan ki pe sorti, bann ki pe antre. Selman, ou pa kapab zis pran en dimoun, met li dan Lasanble. I bezwen serten, swa en lekol politik, Sesel i tre politize. Pourquoi pas en lekol politik ki ou form bann politisyen de fason enparsyel, akoz zot ki pe vin bann leaders. E mon ti pe trakase konmsi konsernan the future of the country when it comes to the leaders ki pe grandi. E non, mon pou totalman dakor. Mwan, mon toultan pour, parski lavenir pei pour zenn, me mon sagren, mon konsern, se oli sa bann zenn ki pou vini, parski ler bann mwan li nou pe ale, lekel ki pran relev? I vre nou bezwen donn bann zenn loportinite parski lavenir i apartyen pour zot, zot ki pou devlop sa pei pour anmenn pli devan. Me dan menm loptik, nou bezwen fer sir ki sa bann zenn, zot lespri petet i ankor, zot pe war bann portre ki ankor en pti pe fermen. Fodre zot kapab get keksoz dan sa portre en pe pli larz. E pour ou ganny sa, ou bezwen ganny gide, ou bezwen annan gidans, ou bezwen ganny trap ou lanmen, ganny akonpannyen pour ou ariv laba. Petet wi, ou bezwen annan en mix, parey mon dir, ler ou pe donn Lasanble. Ou annan en mix di en pe aze, en pe eksperimante, ek bann zenn osi. Parski zenn i annan son kontribisyon ki kapab anmennen pour evolye, parski li, i pe get keksoz dan son letan, dan son era, i pe get pli devan. Nou, nou'n pas en letan ki nou kapab koz deryer, me si nou koz toultan lo deryer, lavenir pou kit nou, pou ale. E nou, nou bezwen fer sir ki tou bann dimoun ki pe koze ozordi dan Lasanble e ki pou al dan Lasanble, setyenm Lasanble, nou bezwen konmans met en pti pe lo shelf sa bann, akoz en manrmay 25 an ozordi pa konnen mannyer koudeta ti pase. I pa relevan pour li. So, annou koz lo keksoz ki pou dir li, la, la ou lavenir ki nou pe trase pour demen, pour pran sa relev. Mon krwar la ankor, sa bann keksoz ki nou bezwen konmans mazinen, planifye pour bann politisyen ki la deor, ki pe al pran sa setyenm Lasanble. Pour nou, wi, i annan keksoz ki'n pase, ki ti atros, ki nou pa'n dakor avek, me nou pa kapab viv ladan. Nou bezwen, akoz si nou viv dan nou pase, lavenir pou kit nou deryer, i pou ale, i pou kit nou. Nou bezwen konmans prepar nou e prepar lavenir pour nou bann zenn. Mon ti a kontan, si ou permet mwan azoute sa ki mon koleg i dir, mon kontan li, ki'n fer referans lo lepase. Sirtou nou pe koz lo bann zenn. Mon lapel pour bann zenn politisyen, se ki pa zis fer politik dan letan reel mentnan. Pour kapab fer en bon informed decision konsernan politik, regard lepase, regard lefitir kot nou pe ale, regard kot ou ete ozordi, e servi lepase pour enfliyans lefitir. Akoz sa ki'n arive dan lepase, nou tou annan en pake leson pour tire ladan. I annan bon leson e bokou move leson. Parey mon ti dir enn fwa dan en public meeting, zafer Truth and Reconciliation, bon pe letan pase, mon ti fer sorti dan en meeting piblik ki mon ti ganny atake. Mon ti donn Prezidan pour dir, ti Prezidan Michel sa lepok, pour konsidere fer sa Truth and Reconciliation. Mon ti demann sa, gard dan zistwar zot a war. Ki se ki sa ki'n fer mal, i demann pardon. Akoz i annan en pake boubou ki ti ankor ouver dan lepase, ki nou bezwen geri sa bann boubou. Mon pa pe dir pini. Demann pardon, ou ganny amnesty, e nou move forward. Akoz mon pa ti a kontan war dimoun ki'n fer mal dan lepase al dan prizon. I annan petet i merite. I fer bokou atros, i merite. Mon ti a plito kontan nou viz ver lape. Se sa Truth and Reconciliation Commission, mon krwar it's a perfect thing ki'n ganny entrodwir Sesel. La i le moman, si ou'n fer atros dan lepase, vin devan, konfese, dir mon demann pardon, nou pardonn ou, nou move forward. Sa healing process, parey Mandela ti fer Sid Afrik. Mandela ti sorti dan prizon Sid Afrik. I pa ti dir bann dimoun nwanr pran fizi touy bann blan, akoz bann blan ti touy dan lepase. So, i ti plito fer, konman par egzanp an Angle, sainthood. I ti ver en vre legzanp larekonsilyasyon ki ozordi in vin en ero. So, mon krwar bann zenn i devret analize, regard lepase, regard lefitir, kot ou le nou ale, regard leprezan, i pou ed ou fer informed decision konsernan future of the Seychelles. Non, mon krwar sa i totalman byen, parski nou, ki nou dir, ou bezwen refer ouswa infer, fer referans toultan avek lepase, parski sa i donn nou pou dir, akoz nou pa le repeat ki'n arive, nou pa le repeat, therefore, me nou pa dwell, nou pa reste ladan. Nou bezwen, akoz pour ou kapab mazin lavenir, pour ou kapab fer bon desizyon, se ou bezwen toultan pe get deryer, kot ou sorti, e sa i fer ou, nou apel sa en situation analysis, kot sa ou dan mwan, mon konnen kot mon sorti, mon konnen kot mon ete la, e ki mannyer mon pou ariv devan. Sa ki pou donn mwan sa lans. Wi, so, an lot mo ankor, parey nou dakor nou de, se ki lepase is history. You cannot change history. Ou pa kapab sanz lepase. Selman, servi lepase pour enfliyans lefitir. Wi, wi. This is the way forward. Nou retourn ankor lo sa eleksyon, nou konnen ki eleksyon 5 an pase, nou ti annan nou sis kandida endepandan avek senk ki ti afilye avek parti. E la pour sa enn eleksyon, i annan kat ki'n eksprim zot lentansyon pour partisipe, e ladan trwa in ganny konfirmen par Komisyon Eleksyon. E San Voyaz nou pa war okenn kandida endepandan. Petet ki zot panse lo la ki annan mwens San Voyaz? Kandida endepandan pour ki, Bon, pour kandida endepandan pour prezidansyel, me par kont pour Lasanble, kandida endepandan in ogmante sorti de pour vin trwa. Mon a reponn sa. Mon krwar again, dan en kandida, annou fran ek nou lekor. En dimoun ki pe met son kandida endepandan, i pa stand a chance pour li ganny elekte prezidan. Zero. Laplipar dimoun, mon kapab dir 90 plis poursan popilasyon Sesel, in fini fer desizyon pour ki i pou vote. Alor, pour ou al met konman en kandida endepandan, fodre vreman you someone sent by God avek en azanda vreman, vreman, wow, ler ou war sa dimoun, be sa boug enkrwayab, be ou pou fer preske listwar dan lemonn. So, mon krwar bann politisyen, mon krwar zot in analiz sa, zot vwar pour dir zot probabilite, i parey en gamble, probabilite pour ganny elekte i preske zero, alor petet zot pa perdi letan. Mwan, mon a pran sa. Kandida endepandan, bon, parey mon'n dir depi avan, Sesel napa en kiltir. Bann voter sirtou, lafason depi ler politik in konmanse, in toultan annan parti politik. I pa'n tou, rarman, menm dan bann lepok avan, avan lendepandans, ler politik ti konmanse, ti napa, nou pa'n ganny bokou kandida endepandan. E zisteman, se akoz ti napa sa kiltir. Eski ozordi nou napa sa kiltir? Petet sa kandida ki vini endepandan, i pe anboufte, ouswa fer grosi son CV pour in debout konman kandida prezidansyel endepandan e i fer grosi sa. Me lenportans, mon krwar, apre, ler ou en kandida prezidansyel, ou bezwen osi an kontak avek lepep. Si ou en kandida politik, ou pa kapab 2 mwan, 3 mwan, eleksyon i ganny anonse, prezan ou vini, ou debout konman kandida endepandan. Akoz konman en kandida endepandan, si vreman ou, parey in fer resorti, si vreman ou anvi debout, ou santi ki the next election, konman prezidansyel, mon pou debout, ou bezwen konmans travay la pour ariv ou next 5 years, kot ou, akoz sa dimoun ki pa pe donn manze, ki kot li, pa bliye, ki kot li ankor annan, i annan pit latrin, sa dimoun ki ankor pe, eski ou konn li, ou konnen kot i ete, ki i pe fer, akoz konman en prezidan, ou bezwen at least ofe, ok, ou bezwen annan kontak ek ou pep. E ou bezwen kapab pran sa journey depi konmansman pour arive apre ou 5 an, pour ou kapab met ou kandidatir. Petet parey in dir, petet dimoun a war, e ki ou kontribisyon ou fer throughout that 5 an, se sa ki pou war ladiferans. E pour azoute, ankor si mon analize, si sityasyon politik in evolye konmela, si ou napa en backbone konman en politisyen, ou napa backing en political party deryer ou, ou pa pou stand a chance. Par egzanp, annou pran legzanp Prezidan Faure, ok? letan i ti pran lofis Prezidan, i ti dir i dezasosye li avek okenn parti politik, i Prezidan pour tou dimoun. Mon panse petet in realize pour dir a longer ditan, pour dir petet sa pa ti en bon desizyon. In reafilye li avek parti ki ti apartyen depi avan. Petet in realiz sa. E ankor regard dan lepase, annou pran bann kandida konman Msye Boullé, Madanm Antao, ki ti debout, kapab dir bann endepandan. Se bann dimoun ki fortman edike, bann dimoun ki annan respe lasosyete. E san dout ki si sa de dimoun ti ganny elekte Prezidan, zot ti pou vin de bon Prezidan. Me selman they did not make it akoz zot ti napa petet sa sipor, backing en parti politik. E i retourn lo kestyon orizinal deryer, pli boner, konsernan dimoun ki met son kandidatir, pa pe vot pour the person, me selman i pe vot for the party. Yeah, yeah. Vi ki nou pe koz lo kandida dan eleksyon pour sa lannen, e nou pe koz lo gender balance, tou sa nou pe koz lo la, e nou vwar ki napa okenn kandida madanm ki pe debout dan sa eleksyon, either konman Prezidan ouswa Vis Prezidan. Ki zot panse lo la? Mon pa krwar pour dir gender i en issue konsernan sa. Mon krwar i zis petet sa dimoun, son karizma, son lagresivite dan politik, petet ki'n fer li vin devan, ki dimoun in siport li. Petet tonalite lavwa, petet zonm i koz pli for, madanm i koz pli lantman. Mon pa konnen, i en kestyon devret gard pli for. Petet Msye Bibi kapab elabore en pti pe plis lo la. Eski zot krwar nou devret konmans annan plis bann kandida madanm? Mon tou pour, parski i sanble mwan, mon go back to kiltir. Bann madanm pankor, si ou le antre, zot pankor ganny enspire pour war politik konman enn bann landrwa, en lavenir kot zot kapab eksplore. Akoz ozordi, si ou pe gete dan gouvernman, nou annan bokou minis madanm. Si ou le balanse, i vedir ki petet nou ti a war bann, pli tar, nou a war en pe bann madanm dan politik. Lasanble balanse. Me Lasanble nou annan bokou, me selman petet i bann madanm zot menm ki pa, akoz ler ou pe get Sesel konpare kontinan Lafrik, par egzanp, si ou get bann landrwa kot bann madanm i dominan, ki, ler ou get lo kontinan Lafrik, nursing, teachers, waitresses, bann madanm i dominan. Be si ou pou al lo kontinan Lafrik, zonm ki travay dan lotel, si ou pou al lo kontinan Lafrik, zonm ki nurse bokou, ou konpran, zonm ki teacher, zonm ki koud. En kantite zonm i koud Lafrik. Ou pa pou war byen madanm pe koud, se zonm ki koud. Me isi nou kiltir totalman lenvers. E ou war, e menm lo kontinan Lafrik, ou war bokou madanm, zot angaz zot dan politik. E nou, petet ankor, parey mon dir ou, i sorti dan sa kiltir, i montre pour dir nou annan en diferan lapros dan keksoz, akoz Seselwa napa en ras. Bon, alor, sa petet i danzere osi pour fer nou war pour dir, be, Lafrik, zot annan ras, be nou, nou napa en ras, parski nou melanze e nou napa en ras. So, petet sa osi i danzere kot nou pa ganny sa drive pour nou angaz nou. Me petet ankor, i en keksoz ki nou devret konmans mazinen pour bann angaz bann, akoz mon mazin Madanm Delorme ti enn bann premye kandida ki ti annan son parti politik pour li. E sel madanm at the time, e ti annan enn de, mon krwar Madanm Mazerio swa Westergreen, si mon memwar i servi mwan, ki ti dan politik. Me apard sa, napa okenn madanm ki angaz li dan politik. E mwan, mon garanti ou ki madanm dan politik, zot pou fer byen, akoz i annan sa tandans ki dimoun i dir ou ler madanm i antre, zot weak dan decision making, me ou pou sirprann, ou pran Johnson Sirleaf, Liberia, i ti fer en bon politisyen, ou pran New Zealand, nou annan madanm Premye Minis, i annan enn de landrwa, Madanm Thatcher, mwan, mon ti pe lekol, mon ti Langleter, letan mon pe etidye, sa fanm, hou, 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 hou. I ti vre, wi, i ti vreman sa. Me, what she says goes. Me mon krwar annan bann madanm ki annan sa abilite, sa kapasite pour zot kapab join politik. Petet zot pa war, zot pankor war li en landrwa. Petet osi sa pei, petet sa pei bezwen manman. Wi, wi, vwala, vwala. Bezwen en mother figure. En mother figure. Eleksyon pou fer, e rezilta pou anonse pli tar le 25 Oktob, e nou konnen pour dir pou annan ganyan e perdi, e ki pou reprezante sa rezilta pour either sa ki gannyen or sa ki perdi? E parey mon'n dir pli boner, si nou priye, nou a dir lavolonte Bondye. Apre, an dezyenmman, i vin lavolonte lavolonte lepep. Selman, nou devret, mwan mon krwar sa fitir gouvernman ki vin o pouvwar demen, i pa pou kapab permet li fer pli mal. OK? Par egzanp, dizon i annan en sanzman dan gouvernman. Dizon lopozisyon i ganny eleksyon. Lopozisyon pa pou kapab permet li fer pli mal ki sa ki ti la, akoz lepep in benchmark sa ki ti la, sa ki ankor la. I pa'n fer 100% mal li. I annan keksoz ki'n fer byen, i annan keksoz ki'n fer mal. E petet sa lot prezidan, lot gouvernman ki a vin o pouvwar, petet i a build up lo sa ki'n fer byen, e sa ki sa lot in fer mal, i a kontinyen fer pli byen. E lopoze osi, si sa gouvernman ki o pouvwar i ganny eleksyon, sirman in tir leson ki'n arive dan lepase, i pa pou kontinyen permet li fer mal sa ki ti pe fer mal, e i bezwen kontinyen fer byen e build up lo sa ki pe kontinyen fer byen. E in the end, se ki mon krwar pei ki pou benefisye. E mwan mon krwar Sesel en pep, en popilasyon matir. Mon krwar mannyer sitiasyon politik pe ale, mon krwar tou dimoun pou aksepte rezilta eleksyon. Mon ti a swete. Bon, parey pour mwan, mon krwar rezilta ki pou vini, se i pou montre pour dir swa in ganny fer, e parey nou, nou bezwen tir leson dan sa 27 an ki'n pase depi ler miltiparti, nou bezwen tir leson. E sa swa, sa gouvernman ki vini, parey mon'n redir depi o komansman, si i en nouvo gouvernman, parski dan tou nouvo keksoz, mazin byen, annan en kantite lekspektasyon deor. Sirtou pour bann dimoun ki pe siport lopozisyon. I annan en kantite, lekspektasyon i sa oter. E si ou pa delivre, pou napa lune de miel. Si ou pa delivre, ou pou sorti. OK? E pour sa gouvernman ki la, i pou bezwen, ankor en fwa, parey mon dir, ou lapros, lafason ki ou delivre, i pou bezwen sanze, ou pou bezwen tir leson, parski Lasanble in donn nou en kantite keksoz pour nou tir leson ladan, ou bezwen pour asize, pour fer en analiz nou sitiasyon la, kot nou ete la, kot nou anvi ale, e ki mannyer nou pou ariv kot nou anvi ale. OK? Akoz mwan, pour le moman, si ou demann mwan, mon ankor, mon parey bann dimoun, mon endepandan, mon ankor undecided, akoz personn pa ankor donn mwan en plan pour dir mwan la, mon'n tann dir nou pou bezwen reform lekonomi. Me ki mannyer nou pou reforme? Kwa ki nou pou reforme? Nou pou bezwen sanz sa. I annan en bezwen pour nou fer keksoz. Mwan, mon pa oule zis ou dir mwan nou bezwen fer. Mon le ou dir mwan ki mannyer nou pou apros sa, ki mannyer nou pou ariv laba kot nou pe arive. Si ou dir mwan al Praslin, mon kapab naze, mon kapab al lo windsurfing, mon kapab al dan bato, mon kapab al dan avyon. OK? I bon swa. Me ou bezwen dir mwan ki mannyer nou pou fer pour nou ariv la, akoz ou servi bann gro, gro, gro mo stratezi. Strategy is the means to the end. Me ou bezwen dir mwan ki mannyer nou pou ariv laba. E montre mwan pour ou donn mwan sa konfyans pour dir wi, ou donn mwan en plan la, en plan daksyon, la mon vot. OK, mon swazir ou akoz ou'n dir, ou'n donn mwan konfyans pour dir mon satisfe lafason ki ou'n fer ou plan, la mon vot. Si mon war tou ou larepons dan bann kanpanny, petet mon ava al fer lo lapres byento. Se sa mon dir ou, mon ankor endeside, mon pa ankor deside akoz mon pa ankor ganny sa plan, nou'n koz bokou lo gran plan, me mon le war sa, parey mon dir, ki mannyer ou pou al ed sa madanm ki pa kapab met dipen lo son latab. Ki mannyer, ozordi, nou dan lekol, nou pe war ki i annan zanfan, nou virtual, e pa tou paran ki kapab annan en laptop pour donn son zanfan, akoz pour li, son priyorite se donn dipen son piti. E eski sa piti pou reste deryer, akoz leson i donn dan internet? Ki mannyer ou fer pour adres sa sitiasyon? I annan kantite keksoz ki nou bezwen, parey mon dir, nou bezwen detay en pti gin. Wi, nou a fer nou gran plan, nou bezwen transform sa. Wi, ki mannyer nou pou transform? Kot nou konmanse? Konbyen letan i pou pran nou? Konmsi mwan, mon ti a kontan ganny en pti gin sa pti lenformasyon pour kapab fer mwan deside pour dir, la mon donn ou mon vot, mon espere ki ou delivre lo ou promes. OK, mersi Msye Bibi, mersi Msye Payet pour aksepte pour partisip dan nou progranm ozordi. E pour ou ki'n swiv, mon dir ou mersi. Randevou semenn prosenn pour en lot progranm.